Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta nelihin pen ning akangsam akardom nangpachiriklo. Kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo Karbi lun kanarjan along cheparjan dun theknei abangpi Hewali Teronpi. Hewali Teronpi pu amen arjulonglote kadokave Karbi Anglong arat do-an ta alangliphan chiniji. Alangli Karbi lun kanarjan along cheparjan dun thek-o ajoinesi pini arni anta alangli nongnam chethangklonglang. Lasi pini ilitum labangso video along alangli cheparjan dun lun kanarjan mate lamarjan amen chethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Karbi lamarjan along cheparjan dun theknei abangpi Hewali Teronpi, alangli hem asor amen lake Plesiston Ingti. Alangli ta Karbi lamarjan along cheparjan dun thek abangphu iklo. Hewali Teronpi penang an Karbi lamarjan cheparjan pon ilitum thek pon-ik longlo. Alangli cheparjan pon lamarjan do-an ta langmepikpik lapen ning chingsampik. Alangli cheparjan pon lamarjan amen do-an lake Ahok Ma, Donbarim, Mantusi Vangji, Kanghon Athir, Jinong Athare, Lamsam, Sintu, Honjat, Ing-ang Do Ikai Ave, Kanghon Amekri, Kanghon Amekri Angdeng Hini, Kanghon Amekri Angdeng Kethom, Kirla, Kurvangthu, Nekai Asimbon, Hiju Aphan, Kachonghongsi Kai Binong, lapen ke Didi Mulori. Lun kanarjan ta penang an cheparjan pon ilitum thek pon-ik longlo. Alangli cheparjan pon lun kanarjan amen lake Nesengve Kangjar. Jadi verji obong la neseng aphan. Jadi verji obong la neseng aphan. Mir Pharche Ari Ari. Mir Pharche Ari Ari, pija pipli vangji, longki nangseng kajadi. Karbi Rongsopi Chomangkan Doji. Malin Adaprang. Malin adaprang hon melan kangjar, angdi angdi nang jaman dukedam, angdi angdi nang jaman dukedam. Alangli Karbi lamarjan apuru penang an pangcho tekang thek apot alangliphan chorolo. Labangso video along kechokche do-an lapen jongsi neli katingne pon do-iklang pulote nanglitum comment section along pachini pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelang pon longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik avelo. Kardom.